Hits 100. Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta conversando cu Caribbean Mercantile Bank su team cu ta na caminda pa e tremendo Kings Deal Car Show and Sales cual lo ta djasabra awo na Harbor Arena. Nos ta cuminsa awe papiando cu of yamando bon bini na Eteleen Alders. Eteleen, bon dia. Hi, bon dia. Danki pa e invitacion. Eteleen ta Marketing and PR Officer y nos tin Jarisa Boekhout. Jarisa. Bon dia, bon dia. Bon bini, Account Danki. Manager di Caribbean Mercantile Bank, especialmente departamento di seguro. Bon, nos tabata ta suppose tin Omar, pero nos a comprende Omar ya ta na Harbor Arena caba. Sí, ya ta starting up. Omar ta pegando spandoek caba, aya nan trahando lugar pa tur e autonan cu ta bay wordo uh, ubica aya. Mi kier a cuminsa awe ke pregunta aki na bo Etileen. Con ta preparando e lugar pa na Harbor Arena? Well, ya Pa caba. concierto mi sa, pero mi no sa pa un evento manera di Caribe Mercantile Bank. Well, ya caba nos tin e hendenan di production ta setting up. E ta bay tin ocho car dealers total cu un motorcycle. E ta bay ta full. Asina bo yega djis imagina bo drenta Harbor Arena y yena cu auto. Dus tur caminda bo bira bo ta bay wak auto y memey lo ta bay tin e CMB su tent. Ya. Ke me ocho car dealernan ta yena nan ta bay yena lugar ku modelonan di Nan ta auto. bay tin nan espacio poni ku nan por pone nan auto y si e ta bay ta un evento yena ku auto. Tremendo, espectacular. Kon e ta bay yendo te awor? Pasobra mi a comprende ku ya caba ora ku nos a combersa prome bia hendenan por cuminsa aplica. Sí, nos a lansa nos campaña mart 28, dus e durante full e luna di april bo ta ta tin chance pa bo pasa bo car dealer, busca bo car order, pre-aplica cu nos online cu ta ta riba www.ruletheroadaruba.com. Kinana bo ta ta yena bo datosnan, mandele pa nos personanan di contact center y asina nan lo a contact bo pa a haci un cita. Pero djasabra awo lo ta e evento grandioso ku nos ta bai tini, unda ku nos kier invita full pueblo di Aruba por pasa wak nan auto y si esaki ta loke ta pasando djasabra awo. Ok. Mientras tanto, Jarissa, konta nos kon abo bo rol lo ta djasabra awo na Harbor Arena? Sigur ku si. Nos di insurance, CMB Insurance lo ta einan tambe banda di e, dus den e tent di CMB. Dus manera ku e kliente kaba di hasi su aplikashon e ta pasa serka nos. y nos ta asisti el'e cu su seguro. Dus nos ta traha cu tur insurance companies. Nos tin nos mesun producto Be Sure cual tin e oferta special e anochi akinan, wel full e campaña, cu ta shen florin cash back pa tur polisa di Be Sure, dies por ciento instapkorting pa tur hende, tur polisa nobo y shen florin cash back pa tur cliente cu switch. Y tambe na final nos ta bay tin e gran campaña, dus cu nos ta saca un ganador cu lo gana su polisa di seguro full paga. E prome aña, yes. Wak pa botei. Asina mes. Ok, wak pa botei. Nos ta bai tin awe hunto ku nos eh, Oral Henriquez di eh, Eroskin, marketing coordinator di Eroskin. Mi no sa si ta ku nos kaba na liña. Eh, nos lo check djis aki rato. Pero kuantu ora evento ta kuminsa? Ok, evento ta bai ta djasabra na Harbor Arena di 5 pa 9. Ta bai tin diferente car dealers, nos ta bai tin diferente actividadnan tambe. Nos ta bai tin Rotaract on the spot cu nan bar. Dus kinanan tur cu e bebe cu bo cumpra lo bai pa un fundacion, cual ta Fundacion Rotaract. Y bo por bin cu bo full famia, asina bo por pasa un anochi ameno cu e famia tambe. Tambe Rotaract tin e kids corner cu usualmente nan tin caba. Dus trece muchanan tambe, nan tambe por disfruta e atardi anochi aki. Ok. Nos tin uh, hunto cu nos Oral Henriquez, kende ta marketing coordinator di Eroskin. Oral, bon dia. Bon dia, feliz djawe tur hende. Bo ta turna blauw caba ma comprende, ma bai riba boso link. Ma weita e link di boso cu e tremendo modelonan conta nos kico Eroskin ta bai presenta djasabra awo na e tremendo evento di CMB. Well, nos ta full prepará kla i actually e dia ei na e Harbor Arena na e CMB Kingsville nos ta bai ta bistí full na bright orange, dus fel oranje, neon oranje, dus tur hende ta bai wak nos di leu paso e evento ta bai ta great. Nos ta bai presentá varios modelnan di Ford i Mitsubishi ku hende por bin Wak nan i i i buska informashon di nan kiko tur nan ta bin kuné. Nos tin ègt modelonan pa variá pa kada budget, pa kada lifestyle. I mi mester bisa tambe nos tin un line-up di hybrid models, incluyendo e Ford Maverick pickup ku ta hybrid. E great ta ku tur nos hybrid tur nos hybrid models nan tin garantia di e hybrid components te ku of te ku no sorry ocho aña di garantia riba e hybrid components. Esei ta hopi importante pa sa i eigenlijk nos tin modelonan manera e Mitsubishi Xpander ku ta 823 florin pa luna. Si bo bai pa e Mitsubishi Xpander ku ta un seven seater, e ta automatic, e tin airco dilanti, e tin airco pa esunnan ku ta sinta den e second i third row. Dus e ta ègt un auto di famia pa hendenan ku ku mester un car pa bai na tur e e e e futbolwedstrijdnan pa e muchanan. Wow. Si, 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 tambe tin. Dus, si. I tambe mi mester bisa nos ta introdusí dos model nobo bon, un di nan ya awor a introdusí dos aña pasá, e Mitsubishi Triton, pero awor nos ta bin ku un un vershon Mas economico pa e cartera, e ta solamente 89.850, pero cora bon, e e ta toch full equipped, dus e ta four wheel drive, e tin su side step, e tin su camera, su sensors, e tin su Apple CarPlay, noem maar op, y un model completamente nobo cu nos a introduci e luna pasa na Aruba, of el a yega luna pasa na Aruba, nos no a haci un official launch ainda, y esey ta e Mitsubishi Destinator. E Mitsubishi Destinator a worde lansa aña pasa na october si mi no ta hera, mundialmente, dus e ta echt un model full nobo pa Mitsubishi y tur hende ta hopi excited ora nan wak e auto. Mi ta bezig ta wak e. Aha, Mi ta bezig ta wak e. Riba boso link e color blauw e ta bay tey? Boso ta bay tin un na Harbor Arena? Sí, nos ta bay tin varios model na Harbor na Harbor Arena, vooral e Mitsubishi Destinator y e Triton. Nos ta bay tin tambe of course nos Ford models cu ta popular, e Ford Territory cu tambe ta un model hopi popular. E Territory ta bin den model gasolin y tambe hybrid. Nos tin e Ford Edge cu ta bin hybrid y e Edge awor aki ta completamente nobo tambe. Dus si si bo wak un Edge di un par di aña pasa e ta un five seater y e Edge nobo ta un seven seater y mas grandi, mas espacioso, mas luhoso. Nos nos ta bay tin echt un line-up completo bo por bisa na Harbor Arena. Tremendo. Mi ta haya cu Mitsubishi a haci un comeback tremendo den SUVsnan mid-size y esunnan mas grandi. E Destinator ta net net memey. Mi ta haya tremendo. Bo tin Correcto. Dus hopi bon y modelonan bunita y bunita colornan. Algo mas Orol prome cu nos cera? Sí, locual mi mi kier bisa tur hende, mi ta invita tur hende pa corda bishita nos Eroskin booth na Harbert Arena djasabra awo. No manera bo drenta e main entrance, bo ta Tira bai links af, dus man robes, bo ta kana, bo ta bai wak nos boot, einan bo ta bai wak tur hende bisti na e e fel oranje i bo por puntra nan over di e autonan ku nos ta show, si nan mester un quotation pa bai di biaha pa apliká, nan ta drenta den e tent i sinta serka un di nos sales teamsnan. Tur hende ku apliká ta bai haña tambe dus èkstra. Dus nos ta total kuater free servicenan i mi por bisa ku nos ta hopi excited pa tur hende bin. Nan por kuminsá shop kaba desde awor kaba awe mes riba nos website. Nos website ta Full up to date, completamente up to date. Nos tin e den e blog section e informacion. Nos Facebook page tambe tin e informacion di modelnan cu nos ta promoting cu e descuentonan, pasobra nos tin descuentonan te cu 8000 florin. Dus mi ta invita tur hende bishita nos website, bishita nos djasabra awo na e Harbor Arena. Tremendo, Orel. Por cierto, bo sa aresta pick-up si pa presenta, pasobra mi ta wak tanto pick-up forte riba caminda, mi tin mi ta spera resta un dos cu boso por bende djasabra awo. Tin? Sí, nos ta bai mustra e Ford Ranger. Tambe ta en berdad un pick-up popular na Aruba. Ok. Ba keda hari berdad. Mi ta cada una cu mi bira mi ta topa un Raptor riba mi of mi di caramba, tremendo. Pick up Ford haci un cos e aña aki tremendo. Well, hopi pa bien, Orel, nos ta topa djasabra. Tur na Oranje. Sigur cu si. Bon, danki Aldrich. Pasa bon dia. Ayo. Igualmente. Wel, Etelin, manera bo tende, bo tambe ta na Oranje hoy caba. Sí, e team di CMB tambe ta bay ta na Oranje. Patras den nos lomba nos ta bay tin Rule the Road cu CMB. Dus esaki tambe bo lo por notif-, wak ken nos ta ora ei. Ok. Nos a tuma un break aki rato, nos ta back pasobra Natalie Bislip di Motor World Aruba tambe lo ta ei hunto cu CMB djasabra awo. Rule the road manera un rey cu bo auto nobo cu e Kings Deal di CMB. Probecha di e pagonan mensual atractivo cu e miho condicionnan pa bo cartera y CMB ta na bo 1% cashback ariba e suma di e prestamo di bo auto. Cu aprobacion di bo prestamo, Bo tin chèns di gana premionan atraktivo, asina abo por sigui disfrutá manera un rei. Preapliká ta fásil i rápido. Bishitá ruletheroadaruba.com òf chat ku nos ariba cnbnv.com. Bo ta sinti falta di energia? Bo no ta drumi bon? Bo sa haña kalamber? Esaki por ta falta di magnesium. Nature's Discount ta ofresé bo Magnesium Glycinate marka Solaray, un forma di magnesium ku bo kurpa ta apsorbá mihó pa resultadonan óptimo. Magnesium Glycinate ta yuda bo relahá, drumi mihó, lanta ku energia, redusí kalamber, strès, ansiedat i hopi mas. Pasa buska bo Magnesium Glycinate awe mes na Nature's Discount, Sabaneta, Cerro Blanco òf Palm Beach. Habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop. Nature's Discount, bo kas di nutrishon. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida cu Subway ta bende sopi tambe, size chikito y size grandi. Saborea e famoso broccoli and cheese, potato and bacon of chicken noodle. Corda haci e parti di bo combo preferi. Subway, make it what you want. Wow! Esaki ta un matras bai drumi kansa i lanta bon! Asina mes, un bon anochi di soño ta mas ku simplemente drumi. E ta e momento ku bo kurpa ta sana, bo mente ta kalma i bo kurpa i bida ta renobá. Pero sin un bon matras e no ta posibel. Na Sleep Comfort nos sa esei. P'esei nos ta produsí nos mesun foam i fabriká nos mesun matras. Asina nos por garantisá bo ku kada piesa ta wòrdu kreá pa duna bo apoyo, kòmfòrt i balans pa un soño berdaderamente profundo i saludabel. No kumpra algu robes i despues gasta plaka pa drech'é. Eskohé korekto for di prinsipio. Yama Sleep Comfort Aruba awe mes na telefon 582 2709 òf hasi nos un bishita na Sabana Blanco 34 A. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe, cual ta dedica na e gran evento di Caribe Mercantile Bank djasabra awo, nos tin hunto cu nos tambe Natalie Bislip di Motor World, su sales representative. Natalie, bon dia. Bon dia Aldrich, un felis mainta pa bo cu bo radio oriente nan, orientenan y Masha tambe na danki. e ekipo di CMB. Si, sigur nos di Motor World tambe lo ta presente Djasabra awo den Harbor Arena y manera ta conoci Motor World caba ya pa diescinco aña ta cu su marcanan entre otro MG, Haval, Great Wall, Geely y recientemente nos ta tin e honor di habri nos tercer showroom cual cu nos a introduci e marcanan Umoda cu Jayco. Boso tin tres showroom awo na Aruba? Corecto. Na unda nan ta? Mi sa esun banda di cerca di mi caminda cu mi ta pasa hopi lia, banda di airport ey, banda di bo por bisa pabou di Camacuri. Camacuri, corecto. Esey mi sa, Sí. mi conoce. Cua ta e otronan? Sí, e prome showroom di Motorworld diescinco aña pasa ta e showroom na San Nicolas, na Curacabay, cual ta Ah, e corecto, corecto, bo tin Sí, razon. esey ta nos prome showroom. Y despues dje nan a sigui opta pa Traha nos di dos showroom, cual cu ta esun na Camacuri cu ta e main y recientemente siman pasa nos a habri nos tercer showroom cual cu ta pa e dos marcanan Omoda cu Jayco cu nos a introduci na Aruba cu ta marcanan ya caba worldwide conoci cu a coge un acogida masha grandi mes e de laste tres aña y ta autonan cu ta bin cu shete aña di garantia mescos nos conoci nos conocido MG tambe cu ta cu shete aña di garantia. Y seguramente autonan cu ta cuminsa di SUV na di un prijs 45.900 ke men e ta un prijs super mi ta mi ta invita pueblo di Aruba pa bin Harbor Arena bin wak nos modelo nobonan sin laga afo nos modelonan anterior caba pero mi ta bisa e e Pabien di e Haval, mi ta wet e Haval hopi riba Aruba, pabien. Claro, e Haval unda bo bira bo ta mira un Haval. Hopi bon. Y conta nos un poco di e auto aki. Sí, e un modo cu Jayco ta un un marca chines tambe, pero cu specificationnan tur cos, un bon un bon reputacion caba e fonan des worldwide, mane mas splica prome. Ta autonan cu ta bin cu Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, reverse camera, aldrich yun di nos autonan, nos nos standard di nos autonan, e auto di mas barato te cu e auto di mas caro, ta autonan cu ta bin cu e Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, reverse camera, reverse sensors, Cuatro airbag, autonan cu garantia sigur, Tremendo. bo ta sí, ta autonan full full equipa y atrobe bo ta haya nan modelnan mas top tambe cu ta bin cu par di accesorio mas extra, pero seguramente um, autonan cu nos ta keda pensa riba e prijs bunita pa nos hendenan di Aruba nan y atrobe nos tin 5 aña caba existencia dunando, tratando tur dia, dunando nos mihor di nos como servicio y asinda aki danki nos ta mirando awendia e fruta di nos esfuerzo cu despues di 5 aña nos por disfruta di un tremendo y mi ta invita Alde personalmente tambe pa pasa na nos tercer showroom pa ser reconoci cu e dos marcanan of tambe nos lo mira Aldrich djasabra awo sigur sigur. M'a kore den un Haval, nan a bin buska mi, ta na Ecuador, anto nan a bin buska mi den un Haval. Asta ora bo dal un sign light tin camera, mi ke men tin camera full rond je auto. Ma bai gaba e amigo di mi ke bin buska mi ku mi tin un ID4 electric, e di ku mi wak esaki, Haval, tin camera tur kaminda. Mi di caramba. Asta ora pone sign light e tin efectonan special, e tin echt un auto completamente high tech. Sí, entre otro e Haval tin esey tambe y tambe mi kier a papia un tiki di nos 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 hybridnan, manera un voorbeeld e pe hende cu ke spaar, hendenan cu ta biba di biba na playa traha na San Nicolas of vice versa tambe. Nos tin e hybridnan cu ta un auto cu ta duna bo un ochocientos y pico kilometer riba un full tank di 85 pa 90 florin, depende con halto e gasolin bay si, nos por laga esey afo, pero cu auto ta dunando bo E ta, e ta dunando bek pa bo cartera, dus e ta un inversion cu bo ta hañando algo bek. Ja. Y tambe nos Geely AX2, cu ta un auto um, di coriente. Esey ta electric. Electric, si. Un auto di coriente cu ta duna bo un range di minimo 395 kilometer, e por bay 410 kilometer. Autonan cu ta bini Atrobe, mane bo a bisa. Meskos ku e Haval, kamera full rond, dus bo ta wak e full 3D tambe, si un hende bin para bani bo, habi porta, anything, e ta bai mustra bo den real moment, i tambe ku ta bin full full ekipá, den sonido, un bon sonido, environment light, mayoria di nos outonan tin environment light. Nos tin tambe, dus e AX2 ta kuminsá na 36.500, un base model, e top model ta 38.900. Bo tin e Bon MG prijzen, ja. Si, bo tin MG ZS Hybrid ku ta un outo di 47.900. Ku esaki, manera mi a splika, no? E hybrid ta duna bo di gana, e koriente ta dunando bo mas tambe di gana, ke men ku Motor World gana so bo ta sali, bo no por sali pèrdí, bo ta haña algu bèk. Bo ta hopi bon, mi ta gosa bon. Aha, danki, danki. Bo ta hopi bon. Awor laat mi puntra esaki, bo tin, bo stan di auto di motor konvenshonal normal, boso tin electric i tin hybrid? Korekto, nos ta konta ku tur tres, ku tur tres model i tambe den Jayco tambe nos ta bai introdusí pronto e híbrido, plug-in hybrid tambe ta unu hopi gustá pa nos klientenan kaba den entre otro e marka Geely ku bo ta dis bo ta plug e meskon un di koriente pero tambe e ta usa e ta na bo opshon di gasolin i atrobe nos nos outonan di motor ta konosí kaba ku nunka desde dia djawe mi tin mesun tantu aña ku e kompania tin habrí mi tambe ta ku e kompania i te dia djawe Nunca un un cliente bin bisami, ey, bo auto, auto cu bo bende mi ta gasta gasolin. Anto era esey mi ta kere ta un punto hopi importante cual e e e mundo di um auto chines ta enfoca riba dje, cual cu ta bisa, hey, bo sa nos no ta worry cu un auto cu ta take off bay, pero si conscientemente e chines ta worry cu e e parti mas kilometer pa bo cartera, pasobra ta un inversion grandi, e no ta un inversion cualkier y E e e mundo di chines, e e e fabrica di chines ta keda pensa, ey, mas kilometer mi clientenan haya, mas bon bendi mi auto ta, aparte di tin tur e safety featuresnan, mayoria, tur nos autonan ta conta cu 5 Euro NCAP, which ta full, bo sa, specification europeo cu tur cos, ke men nothing gon go go wrong. China Y bira tambe number un di mundo di auto electric. Correcto, y, maar bijvoorbeeld e e e moda cu Jayco ta I e Geely ta un di e mihónan bendí aki na mundu. Sí, ma wei ta durante di e auto show di China, esun di aña aki 2026, Geely a score hopi halto. Sí, I si mi bo ke sa busk'é tin riba asta tin taxi tambe awo Geely. Kore, asina mes. Sí, si bo busk'é riba internet tambe, mi semper ta bisa esei ta bisa hopi, pasobra bo ta bai ervaring di tur di tur e e clientenan, e fabrica, tur cos, pero e riba tambe bo por e e cliente, e hendenan di Aruba por mira cu e AX2 ta un di e world best selling um, di auto coriente. Well, tur hende por bin wak nan djasabra wo si nan no conoce nan, e sinta den nan tambe, corecto? Seguramente, mi ta No bisa test mi drive si. No test drive nos por prepara pa den siman. Nos ta Ok. anything cu e cliente ta desea nos semper ta pa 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 purba make it happen pa e cliente por ta contento cu loke ora yega e momento cu loke e ta cumprando cerca nos. Y um, si, mi kier aprovecha di biaha, invita pueblo di Aruba, um, no laga e evento aki pasa voorbij, maar nan ta bisa nos banco amigo cu su bon procent, cu su bon um, give back su 1%, boso no no desaprovecha e oportunidad aki y bo, bo banco amigo semper ta pa bo, ke men nothing can go wrong en nan tampoco. Nathalie, masha danki. Tremendo. Bon. Tur kos bon, nos ta topa djasabra. Bon, ayo. Ayo, Nathalie Bislip hunto ku nos awe den entrevista di dia Motor World. Su sales representative ta warda bo djasabra wo. Etileen, bo ta wak aki ta tur e car dealernan ta excited, nan tin tur ko prepara kaba. Si, un ta bin na oraño, otronan ta bin ku markanan renombrá na China, dus ta algo hopi hopi nice pa wak. Mi mes ta excited kaba pa djasabra wo. Motor World no a bisa nos kon nan ta bin bisti. Natalie, yama nos bek si bo ta skuchando, si bo tin bo pasobra normalmente nan tin ku baha e radio pa papia ku nos, pero laga nos sa kon bosonan ta bin bisti tambe. I ta bai tin un total di ocho car dealer. Nos no por papia ku tur ocho awe, pero tur ta bai tin nan Sí, kos. pa mi menshoná nan tur di biaha, Nan ta bai ta ocho car dealers cual ta Garage Central, ta bai tin Jossi Motors, Stern, Top Car, Toyota, Ultimate y manera wordo entrevista awe ta ta cu Motor World y Ironskin. Ok. Awo ta bai tin un premio, bo bo por splica mi ta ken ta bai con nan por gana esaki? Bo tin chance, riba boso poster ta para, bo tin chance di gana 10% di bo prestamo. Correcto. Si durante full Si un auto costa 80 mil, 90 mil o 60 mil, 10% ta 6 mil. Ta 6 mil. Nos a bai te cu maximo di 10 mil, pero si 10% bo tin chance di gana riba bo prestamo. Abo con bo tin e chance? Ok. Durante full e campaña di e Kings Deal, bo asina bo pre-aplica y bo um, bo loan wordo aproba y firma, bo tin e, bo ta haña e 1% cashback caba riba bo prestamo. Awo nos a bisa, nos no por sera e campaña aki sin un anuncio royal. Anto e ora ei e idea a bini ban regala un persona. e chance pa gana 10% ariba nan préstamo te un máximo di 10.000 florin. Tremendo. Dus kon pa bo partisipá, bo a pre-apliká riba nos website, bo a opta checkmark e box di ku bo ta bo kier partisipá na nos raffle, asina bo lo a haña un QR code den bo email i via e QR code ki bo lo tin ku pasa na nos Kings Deal event pa validá e QR code pa asina bo por partisipá durante e raffle aki. Ok. Jarisa, pa seguro, ki dokumentonan mi mester bin kuné pa ora ku mi weita e outo ku mi ke pasa serka boso? Sigur ku si. Nos mester e rijbewijs válido, e car order, i despues ora ku ta kla e registrashon di impuesto tambe. Eseinan ta e lokual ku nos mester. Awor si ami ta un bon shofèr, mi tin un no claim. Tin algo pa mi, un regalito ku mi ta haña un discount pa kesei? Sigur ku si, Aldrich lo haya shen florin cashback. Antes ei bo ta haya cashback. Korekto, si, si. Bon shofèr ta wòrdu rekompensá. Tur hende, yes. I bon shofèr mas. Ok, ok. Wèl, algo mas promé ku nos sera? Wèl, mi kier a invitá tur hende pa pasa na nos Car Sale and Show Event djasabra ochi 25 di aprel Di sinku or te ku nuebe or di anochi esaki ta bai ta na Harbor Arena. Ocho car dealers ta bai tini. Nos ta bai tin un motorcycle tambe ku ta George Cycles. Bini hasi bo préstamo, apliká pa bo préstamo, bo ta haña un prosènt cashback si esaki wòrdu aprobá i firmá. I bo tin chèns di gana e dies prosènt di cashback di bo préstamo te un máksimo di 10.000 florin. Ok, i bin ku hamber pasobra tin ku e kome. Korekto. Nos ta bai tin pofferdorie ku nan poffertjes i tambe french fries i nos ta bai tin Rotaract ku e bar full fondo di e bar ta bai pa Rotaract e ora. Ok. Wel, eh, mi kier a gradisí Etileen i tambe awe Jarissa huntu ku nos, eh, Jarissa Boekhout i tambe Etileen Alders. Éxito djasabra. Masha Masha danki, danki, hopi danki. Tabata Caribbean Mercantile Bank scoot cu su tremendo actividad pa djasabra wo na Harbor Arena e Kings Deal Car Show and Sales. No perde, cuanto ora ta cuminsa? Cinco or di atardi. Trempan. Wak pa botei. Ta dja- ta ta long weekend tambe, Ta no? long weekend tambe, sí, Tremendo. correcto. Cinco or di atardi caba. Danki oyentes pa scucha nos. It's 100.